Dathliad Cwricwlwm Clwstwr Bro Edern yw diwallu anghenion ein disgyblion sy'n dod o gefndiroedd amrywiol mewn dalgylch gymysg yn nwyrain Caerdydd, Prif Ddinas Cymru. Mae'r pedwar diben wrth galon Cwricwlwm Clwstwr Bro Edern. Er mai dibenion hir dymor yw'r rhain, mae'n angen sylw dyddiol er mwyn cael ei gwireddu. Wrth i ni arwain disgyblion sy'n falch o'i treftadau ddinesig yn ein prifddinas, mae Cymreicdod, yr iaith Gymraeg a'i datblygiad hanesyddol yn greiddiol i'n gweledigaeth. Mae plethu meistrydd ein cwricwlwm yn bwrpasol yn sicrhau bod disgyblion clwstwr Bro Edern yn elwa o ehangder y cwricwlwm tra'n canolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig. Mae'r bobl a astudir yng Nghwricwlwm Clwstwr Bro Edern yn drawstoriad amrywiol ac yn gynnwys modelau rôl sy'n ysbrydoliaeth i'r holl ystod o ddisgyblion yn y clwstwr. Wrth gael ei magu mewn dinas aml ddiwylliannol, ble mae cydfyw a chyd-dynnu'n rhan allweddol o fywyd beunyddiol, mae enyn goddefgarwch a pharch yn ei disgyblion yn hanfodol. Mae annog uchelgais yn ei disgyblion yn golygu datblygu sgiliau a strategaethau cadarn yw galluogi i wynebu llwyddiant a methiant. Mae dyfal barhad a gwydnwch yn allweddol fel rhan o feddylfryd twf a fegur yn ein disgyblion. Gwybodaeth gadarn sy'n gosod y sylfaen i ddisgyblion y clwstwr, elwa o sgiliau a phrofiadau y gellir ei trosglwyddo i amryw o gyd-destunau heddiw ac yn y dyfodol. Mae rôl allweddol gan ein disgyblion i'w chwarae wrth i ni wynebu heriau ein planed yn yr unfed ganrif ar hugain. Felly mae trwytho ein disgyblion yn eu cyfrifoldebau amgylcheddol yn rhan bwysig o'n cenhadau. Mae gan ysgolion y clwstwr y gallu i draws newid bywydau ein disgyblion. Dyma ble maen nhw'n ennill yr wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau a fydd yn cyfoethogi gweddill eu bywydau. Mae'r greiddiau ac adenydd yn logo'r clwstwr yn crisialu hyn.